ADC area o mungsa swk hwnkhe de corruption mang ba chole. Tabuk chwng nuklaio exam paper leak wngo hwnwi, answer sheet leak wngo hwnwi. Khe bo hai twi no jepha mungsa swk samung phang wngkha ba office ni simi phang wngkha, twma swk corruption ba kwbang chini ADC area, Tiprasa area o khe ba chole. Road swnawi bo corruption, building swnawi bo corruption, office ni twi mungsa swk mathai sokthai wnglaiyani bo corruption, kami kami kwrwi o kisa masa baklaijamani bo sorkar ni chini phaiwi bo bo corruption. Jepha jaga o ba tani ADC area ni bising Tiprasa rok hwnkhe ba twma swk aswk corruption bang. Ta kubuni ole nugo mungsa swkbo mathai sokthai wngkha, nok phano phaikha hwnkhe no je kwrwi no no naiwi rowi rowo. Tani ADC area bising Tiprasa area o ba aswk corruption ba kwbang wnglailang. Tani hakhe corruption bang. Twma bo chwng aswk chini uansukmung chikon chuk de, hani bangni corruption bang. Tani aswk corruption chini area o ba, chini Tiprasa o ba aswk banglang. Uansugwi naile tani bang. Twma bo chwng, twma bo wngkha, twmani bo chini thaio chwng road kaham khaila ha hwnkhe no chwng se kaham khe ma tongnai bile. Phiya ba tani kaham khe khaijaya wng. Chwng de question khaini rwngya, chwng de bachawani rwngya. Khaini bangwi de je oro jaga o je contract khainai rok, je office ni khainai rok, je phano wngkha, borok omo hai kheno chwng question swngya, chwng naitukya, chwng mungsa se hwnya, chwng chup khe tongmani bangwi de borok omo hai khe himmot wngwi phai tong. Boni bangwi de borok aswk himmot, aswk pha bangjagwi omo hai khe khaiwi tong. Uansugwi naile tani bangwi aswk corruption bang. Tani bangwi road kaham khaijaya je budget ni mote. Tani bangwi building kaham khaijaya je budget ni mote. Tani office o je mathai sokthai je phaiwi tongmani, tani maya khaiwi kwmaya kwrwi pai bai kagos o simi rok khe samung choliwi real o kwrwi rok wng pai. Tani bo omo hai wng. Tani bo omo hai question leak khaiyani rok aswk pha phairak bai. Chwng kuno phano chwng de chaya kwlai. Agini aswk bosor bosor bwswk doro wngwi phaikha na. Tabok se omo hai rok khe kisa masa corruption ni video rok phaiwi, video rok tak swnambaiwi si kisa chwng nuklaimani chengsawi. Agi rok video rok se kwrwi kha, aphuru bwswk corruption wngwi tongkha na. Uansugwi naile. Tak social media jugo se aswk bwkha kwrak khe corruption khaima kha hwnkhe o borok rok bwswk bo himmot wng thangbai kha na. Haini bangwi de wngwi tong, chwng de research khaiya, chwng de chup khe tongmani bangwi de chwng omo hai chini jagao corruption wngwi tongkha na.